Kıymetli katılımcılar, şimdi de konuşmalarını yapmaları için Kurucu Genel Başkanımız Sayın Mehmet Hüseyin Yılmaz Beyefendiyi kürsüye davet ediyoruz. Buyurun başkanım. Değerli kardeşlerim, bacılarım, yedinci kuruluş yıldönümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ben konuşmamı ana dilim olan Zazaça ile yapacağım inşallah. Anlamayan arkadaşlarımız varsa da artık bu konuda bizi mazur görsünler. Gönül isterdi ki herkes hem Kurmancî, hem Zazakî, hem de Türkçeyi bir arada öğrenebilsin, kullanabilsin. Ama maalesef sistemin yanlışları, sistemin dayatması bu imkanı, bu zenginliği elimizden almış oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Selat, selom ser pêxmer ma Hezretî Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam û alê cê bo. Rehmê Allay, bereketê Allay zî şima ser bo. Eyro ma semed serrê hewtini ki ma partîyê xwu saz kerda, ma uta kom bî, ma omey pêser. Ma inî rojo rehet nomê inî rojo. Ma xwu ra tepa bonî, wexto ki ma xwu ra tepa onyenê, ma zaf zehmet dît, ma zaf zulum dît. Dewleti bi hîle û fesadê xwu hevalonê ma zaf eştî hepis. Dernegê ma, komelê ma qefelnay. Eyro bi xebatê partîyey ma inî zulmê dewleti biney kemî bîyo. Ama inî zulum, inî neheqey nîhayet nîbîyo. Eger ki ma pênê xwu newnê, ma kom î, ma kor ra omey, ma xwu vîra bikê se, ey zulmê ki verî omey serey ma ser, newe ra ko bîyo serey ma ser. Ina lazim a ki ma weş fehm bikê. Dekê hêşê xwu, ina xwu vîrî nêkê. Ma vaya ma zaf zulum dî, ma zaf zehmet dî. Feqat ey zulm, ey zehmetê ki ma dî, ey tadayê dewletî ki bi ma kerd, ma yemno tevişt, ma paştî da yemno, ma bî yew, ma quwet da yemno, ma en şekil, ma heqê ey zulmî ra, ey heqaretey ra vecîyay. Ma omey inî rojon. Lazim o ki eyro ra bado zî ma newe ra yemno tevîşê, ma yemno ra hes bikê û ma vîyenê xwu bownî. Ma pênê xwu ra ders bigî, îbret bigî û ma vîyenê xwu bownî, ma partîyê xwu, daweyê xwu hîna zêde bikê, berz bikê. Way min, biray min. Wexto ma partîyê xwu saz kerd, sîyasetê Tirkîye de partî zafî bî. Feqat inî partîyon ra yew zî temsîlîyetê ma nîkerdên. Firqê ma û ey partîyo bîno esto. Yanî ey partî bînî pêro yew kiştî de, partîyê ma Huda-Par kişta bînî de. Pekî firqê ma çi yo? Ay partîyo bîno ra çi firq ma esto? Eger ki ma ina weş nêzonê, eger ki ma ino xusus weş fehm nêkêr se, ew çax miletî ko vaco, ferqê ma çinî ko ha ina partî, eya partî, ew çax şonê partîyê xurton ser, şonê raya xwu donê yin, paştê yin genê. Ha lazim o ki ma firqê xwu weş bizonê û ino zî milet ra vajê. Firqê ma yê yewin, en muhîmê yê, hetê ma de Îslom, dînê ma Îslom, qîmetê cê zaf o. Qur'onî çi vajo se, çi vato se, ey qebulê ma o, sîyasetî de zî nawa o. Sadece heyatê ma de ney, sîyasetê ma de zî heme çî Qur'on o. Çiyo ki Qur'on qebul kerdo, ma zî qebul kenî. Ma ey dawet kenî. Çiyo ki Qur'on men'ê kerdo, ma zî ey ra xwu dûr fînenê. Sîyaset de ma eno dîqat genê. Yanî welçegey ma Îslom o, Qur'on o. Ay bînî zonê ma o. Ma lazim o ki çawa ma wayîrê dînê xwu vecenê. Emrê dînê ma, emrê Qur'onî Vono zonê xo zî wayîr vecîn. Û lazim o ma kurmoncîyê xo zî, zazakîyê xo zî, erebîyê xo zî wayîr vecîn. Heme kes ewe gure ra gere xebat biko. Ino zî ferqê ma o. Wirdî pêser û ma teyna, partîyê ma teyna mudafa kena. Hem dînê xo wayîr vecena, hem zonê xo wayîr vecena. Ay hîrine, raşt komî ra bîyo se wa bîyo, ma von eya raşt a, ma paştî donê bide. Çewt komî ra bîyo se, ma von eya çewt a, wazena wa biray ma bo. Wazena wa ma ra yew bo. Ki çewtey tide bibo, şaşey tide bibo, ma von ino şaş o, ino çewt o, ma ey qebul nêkenê. Raştey zî eger ki raqibê ma zî bo, muxalifê ma zî bo, ki yo vajo se, eger raşt a se, ey raştey ma paştî donê bide, ma derê wayîr vecenê. Ay hîrine, ay çerine. Sîyasetê Tirkîye de menfaat esas o. Wexto ma partîyê xo viraşt, ma ino qural û qaîde ma warazna. Sîyasetê ma de menfaat ney, menfaatê partî ney, menfaatê şexsî ney, maslahat û menfaatê mileti muhîm o. Ê vera ma vonê eger ki maslahatê mileti tide bo, menfaatê miletê ma tide bo se, ma ey paştî vecenê, wazena wa zirarê ma zî bo. Wazena ma ey gure de zirar bikê. Ma menfaatê miletî wayîr vecenê. Ino hetonê eyro sîyasetê Tirkîye de qet yew partî nada ca. Xeyrê ma, xeyrê Huda Parê. Feqet rehmetê Mehmet Yavuzî behs kerd. Qismek. Miletê ma partîya bîno nêzona. Ay semed ra zî vatey ma, ino fikrê ma lazim o ku ma biresnê yin. Miletê ma haydar bo, bizono bo ku ma çi, ma çina wazenê, derdê ma çi yo, ferqê ma çi yo. Ey çax ku milet ma rê paştî vecîyo. Ey çax ku ma rê destek vecîyo. Ama maalesef eyro ma ewnenê ke, yanî, qîmetê partîyê ma zaf nona zonayîş. Heme çî yew welçegeyê esta, yew eyarê esta. Welçegey partî zî, sîyasetî zî sondiq o. Sondiq de to çindi ray girewt, sîyaset de indi qîmetê to esto. Indi degerê to esto. Feqet ma ewnenê ke fikrê ma, degerê fikrê ma zêd o, qîmetê fikrê ma zêd o. Dawey ma qîmet o. Ama miletê nêzona. Ê vera ma ewnenê ke qasey qîmetê ma, qasey fikrê ma, qasey degerê ma o ke seha do, ke meydon do, sondiq de ma ey rayê xo nîgenê. Ha semedê ke milet zî ma bişinasno, milet fikrê ma bizono, lazim o ke gere ma hîna zêde xebat bikê. Ma behs ke ya, ma va ma rojo teng ra omey. Ma zaf tehda, zaf zulum dîl. Eyro biney inî tehda biney kemî bîyo. Feqet ino dewam nêkeno, ino zî bizonên. Wexto rojo teng ome, eger ke ma eyro xebat nêkê se, eger ke ma eyro xizmet zêde nêkê se, eger ke eyro ma miletê xwu rê fikrê xwu, partîyê xwu bide nêdê şinasnayîş, paştî nêdo partîyê ma se, siba rojo teng de, rojo zehmet de, ey çax ma hîna zehmet oncenê. Ama hinek çî şima ra wazeno ez. Biney deqey xwu zî mi vêrna, wa qusur mi newnê, Zazakî biney zaf mehrûm menda. Lazim o ma zî biney ino de, yanî tirkî vonê pozitif ayrımcılık. Ma zî biney ew heqê xwu ina bikê. O heqê kurucu, serekê kurucu başkanı de gereke ma ina bikê yanî. Ez çend çîyo şima ra wazeno. Semedê ke ma partîya xwu bidê şinasnayîş, ma dewe dewe, keye keye, mehle mehle bigeyrê. Ma xwu ra tepa qet yew keye, yew dewe nîvîyedê. Ma pêro şê heme ca ma partîya xwu bidê şinasnayîş. Ey dîyine, semedê ke gencê ma, neslê ma dîndarey xwu vinî nêko, ma xebatê dînê bikê û gedonê xwu ser û vindê xizmet bikê. Dîn û dînayetê xwu nîşonê yin bidê. Ay hîrine ma zonê xwu rê wayîr vecî. Ma keye de semedê ke zonê ma vinî nêbo, ma key xwu de, gedonê xwu de bi zazakî, bi kurmancî xeberî bidê. Çarşî de, pazar de ma alvêrê xwu bi zazakî, kurmancî bikê. Ew çax ino zonê ma vîrî nêbeno. Inkay belkî qismêk şima ra mi ra fehm nêkenê. Ino, yanî xetay ma nîya aslında. Xetay dewlet a. Eger dewlet zonê ma men'e nîkerdên, ew çax zonê ma zî ka pîyase de bo, ka mekteb de bo, ew çax ma ka pêro rehet, rehet rehet ma ka yem ra fehm bikerdên. Ay diyine, en ewil xetay dewlet a, ama ay bînî zî xetay ma ya. Ma keye de xeberî nêdonê, ma çarşî de, bazar de xeberî nêdonê. Lazim o ke ma ena zî xwu vîrî nêkê û wayîr vecî. Ay çarinî zî ma alimonê xwu, şêxonê xwu wayîr vecî. Ay ke semedê Îslamî xizmet kerdo. Ino rayîr de sereyê xwu da û şehîd bî. Ma nîverdê wa bêhurmetê yin bibo. Tehda yin bibo. Şima zonê, in rojon de qismêk însonî wariştî, qismêk kemalî wariştî. Mesela ma wexto Mustazaf Derî de ma 100.000 zêdêr îmze girewt. Pê ey îmzey ma muracatê beledîye ke, beledîye, meclisê beledîya qirar girewt, meydonê Berê Koy da qapî. Weyra nome ey meydonî ke Şêx Seîd Meydonî. Inkay zî wazenê ke qismêkê kemalî wariştî vonê ey nome weyra weraznê. Lazim o ke ma ino noqte de ma wayîr vecî, ma nêverdê ke ina yew çî bibo. Ino semed ra lazim o ke dewlet miletê xwu de aştî bibo. Zonê, dînê miletê xwu de aştî bibo. Zonê miletê xwu de aştî bibo. Zulmo ke heton eyro kerdo derê bes. Enke ra bado lazim o ke aştey bibo û ino zî wazîfeyê dewlet o. Gereke dewlet dînê miletî rê zî, zonê miletî rê zî xwu aşt biko û ino mene ser zonê û dînî werazno. Mi wextê xwu zaf vîyarna, şima bi sebir goşdarey mi kerd. Allah şima pêron ra razî bo. Şima pêr emanetê Allay bê. Esselamu aleykum, rahmetullahî berekatuhu.